Hello and what's up guys? Assalamu alaikum. It's me Mr. Habib and welcome to my another brand new video. So guys, aziyar video ga beci interesting óibo. Hás gorí añárar Rohingya community zetará asé, ítarallá one zodi uggwá zodi sóhi zodi Arkan decór ebong hás gorí zodi one uggwá Rohingya ódde endilla óile aziyar video ga onora skip no goríyo. Aziyar video ga hás gorí beci óile beci, beci interesting óibo onorallá buli hoiyóre. Te aiyón, añí onoráre aziyar video gar topic óilde muloto unity, unity. Unity mani ekota hoóde cis yián, ekota hoóde cis yián ki de yián baittar mazé añí onoráre buzái dim aziya. Te aiyón, añí onoráre ekkán example di, cúno mikká ma, añí onoráre example di ri, añí ekota hoóde cis yián onoráre añí daháibolla buli kucíc gorí. Ziín niki hás gorí ere student ebong mastor bái ókkol asó, onorá zaniba, class 9 ebong 10 or boiyor mazé ekkán paragraph asé. Paragraph án hondilla buli hoité sailé, hodún bóle mettón dóren hodún faik asé, buijjó né ziya? Tóile mettón dóren faik ziín asé, híine ki goré, mani zot dile tará neli no fare, tará neli fare de hoñtte, zeéñtte niki zot hámi zagói, hótunor mazé neli fare de. Tóile tará ekku dolor mazé 4000 ki asé? 4000 faik asé. Tóile 4000 faik híin bekkúne boiyóre mocora goré de, e bosór añára tákiyum de hoçé. Tóile tará mocora gorí ere ekkán fáisala goijjé de ki buli hoité sailé, ekkán fáisala goijjé de uggwá dhoóñr ekkán de ki asé uggwá far asé, faror kaindár mazé ítara tákibo buli hoiyóre mocora goijjé. Tóile zeén mocora en ham, tará hítara mocora gorí ere, far híba bútore ki goijjé, ítara ekkán dhoóñr ekkán de ki banaiye, gór banaiye. Gór banai de híyanor dorza diba asé, dorza híyan óilde cúñço, bútore ki goijjé ítara dhoóñr gorí kúla gorí ere, 4000 zehétu faik hísabe ítara tákibolla buli hoiyóre dhoóñr zaga lagibo hísabe ítara dhoóñr ekkán de ki goijjé, gór goijjé. Gór gorí baade tará ki goijjé ya, 4 macolla hána loi ere ki goijjé goi, gór híyanor mazé goille goi. Tóile kissú bosóror mazé 5 mac, 4 mac, 6 mac, híndilla gorí gorí ki ókkol diyat táke, zor ókkol diyat táke. Tóile tará ki goijjé, 4 macolla, hudé 4 macolla háiddo loi ere hoçé goille de, bacár mazé goille de. Buijjó né ziya? Onoráre añí arekkán hotá hoilam, hotá yián hámaká mone raká foribó ki buli hoité sailé, ziyán niki ekkán dorza asé, dorza híyan cúñço buli hoilam. Dorza híyanor mazé ekkán cúñço hoilam, tóile dorza híyanor mazé duwá ki asé? Moccá asé, ze moccá ki faik híinore hái faribó de, héttor ki asé de, moccá híin asé de. Tóile aiyón ebar, zot diya tó asé, zot diya tó asé, zot diya tó asé, zot ki nái, támatami nái. Ehón tará ki goríbo? Tará basibolla buli hoiyóre ziín niki juan juan asé, ítara ki goijjé? Ziín niki bura bura faik ókkol asé, híin hána cúru gorí diye, ziín niki biyaramma faik ókkol asé, híin hána cúru gorí diye, tóile ziín niki gura gara faik ókkol asé, híin hána cúru gorí diye, engori engori háite, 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 4000 faikottú bana tinnúa faik ókkol asé. Tinnúa faik híin hondilla faik ó? Duizone dóri ere ekzonore félai no faribó de héndilla faik. Zodi duizone dóri ekzonore félai faitto buli ki gorí félai, tin duizon gorí félai. Tóile ehón muloto faik asé de hoó 4000 ottú tinnúa. Tóile tinnúa faik híine boiyóre abar hoó de, añára tó 4000 faikottú háite háite bana añára hoó faik asé de, tinnúa faik asé de. Zodi añára zodi endilla gorí boi táki de héndilla óile añára de mori zaiyum boi. Héndilla boi hoiyóre tarár bútore uggwá faik gamdar mikká ma asé. Faik íte ki hoór? Sabi né beça, añí hái hána hondilla gorí aní dile hoite gabdar gorí ítar neli de mottor hona hábele. Ú ziyán niki dorza asé uá, dorza híyan mazé moccá duwá accílam buli hoilam de, kintu moccá uá ki gorí félai ítar hábele. Toi ítar hoóde hábele ar duwá nái faik. Faik híine ki hoór? Dikkón né beça ya, añára etodin mula ma fúañti bák zuk gorí hái aiccí, tóile yá ite neli faijjé mottor ite ki añáráre fora félai de dikkón né? Héere ar uggwá faik zaite ítar hona hábele. Moccá hái félai. Ehón faik táigiyé de hoó uggwá, 4000 faikottú hoó faik táigiyé, uggwá faik táigiyé goi. Tóile faik íte hoó de ki, ítara duní zon hongilla cátto hoó dikkón niya. Ki gorí neli faijjé mottor more fora félai de, hoóre híte neli tóile hona hái félai. Faik hái félai. Mor bái ain onora buzonot nuaiyót de. Onora buzonot nuaiyót de. Kiyólla buli hoité sailé, onora añára tiger metal no ói giyé ehón. Kiyólla buli hoité sailé, añára kempor mazé ehón bottoman famous óiye de sairgúa group, ziín niki onora hátiyar dóijje de group ókkol asé ítara. ARSA, RSO, ar uggwá asé de ki Islami Mahaz, tóile ar uggwá asé de ki Arakan Rohingya Army. Buijjó né ze onora sairgúa group, onorar mission odde vision gán híyan añára ki gorí no fari, buzí no fari. Hás gorí añára Rohingya koum ókkol, onorar mission ki, vision ki híyan añára no fari. Onora ki asóle añárar dec azad goríbolla buli hoiyóre onora laimmó de? Onora zodi hé añárar dec azad goríbolla laimmó de héndilla óile, onora ek báire ek báiye maitté maitté, ek báire ek báiye háite háite, ek báire ek báiye háite háite, ziín niki dui zon tákibo, onoráre Bormar miya lenge hái félaibo. Onora aijjó kiyólla no buzó, buzíba de hoóñtte onoráre keéngorí buzái farim de añára. Onora zodi ekota ói zodi ere, onora zodi añárar decor mazé jihad goittó laimmó de héndilla óile hámaka incállah añára hámaka añárar decor añára hámaka faiyum. Onora example soón na, Talibanor hálot soón. Talibanor mazé 50 group accíl niki, tará Taliban hondilla uggwá group. Taráttu ki ódde edún hátiyar accíl de, taráttu cúdu imanor jozba accíl de. Tarár imanor jozba loi ere tarár hátiyar di, tarár mari ere Taliban de híyan. Córbocco 6 óite 8 din, 10 dinor bútore dec azad gorí félaiyé. Onora arekkán example soón na, hás gorí añárar Bangladecor example soón, Bangladecor ziín niki student accíl hítara 32 din, yáni 32 din decór sorkar loiyóre larái goríyore tará nizor roktoré ki goríyore fanir nang gorí di baade házar házar student ókkol mori baade ki óiye de dec iyanore azad gorí félaiye. Facafáci son Sri Lanka son, bottoman present Nepalor hálot son onora. Onora hoóñtte buzí faiba de mor bái. Aijó foijjonto cómoi asé, aijó cómoi asé. Onora beggún buzí faiba buli añí acá ebong ummid gorír. Aijjar video gán óilde eddúr. Onorattú next video hon topic loi onorattú fosón goró híyan hámaká comment box or mazé hoiban. Zodi video gán zodi fosón lage de like, share, subscribe goríbolla no búliban. Assalamu alaikum wa rahmatullah.